Malempuki ko mabbaluki, aja tamakalasi ko mabbaluki, tuli tingerrangi Puang Allah Ta'ala. Makkada Puang Allah Ta'ala, aja bu pa'na eganna waramparangnge tasappa, tapi sappa ya barakkana. Apa itu ko de nabbarakka mancaji lasai, mancaji abalai matu. Jadi sekali lagi, iyatu to mappuasa itu, iyami naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala narekko mappuasaki nainiri dosa battoae. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala aidan, wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul aliyul azim. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah subuh yang kami muliakan. Alhamdulillah, kita telah melaksanakan sholat subuh, kita sudah berzikir, berdoa. Semuanya itu adalah kita punya harapan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka natennapodo kasi natarima maneng Puang Allah Ta'ala pakkasiwiatta ro. Naweddingngi mancaji saba nato salama lino, salama akhira, insyaallahu ta'ala. Nah, hadirin yang kami muliakan, hari ini hari kedua ya kita berpuasa. Sering orang bertanya, magi je ro bu panasuroki Puang Allah Ta'ala mappuasa? Iliwasengi alewe, idekkai alewe, yattatopi makkoro siba beneta ko tangassoi. Apa sebenarnya tujuannya itu? Ternyata salah satu tujuan utamanya bu panasuroki Puang Allah Ta'ala mappuasa, itu tadi di dalam ayat saya baca. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Salah satu tujuan utamanya bu panasuroki Puang Allah Ta'ala mappuasa supaya kita menjadi orang-orang yang bertakwa. Nappani itu bu pappuasai ternyata tenna idi umma'na Nabi Muhammad bawang isuro mappuasa. Bahkan ternyata mappamula neneta Nabi Adam isuro memang nete mappuasa lettu manusia yang paling terakhir. Sehingga itu mengatakan, "Kama kutiba alal ladzina min qablikum," sebagaimana diwajibkan orang-orang sebelum kamu. Jadi tennia idi bawa bu pa umma sellengnge mappuasa, tapi seluruh manusia sebenarnya pada zaman Nabi Adam itu sudah disuruh memang puasa. Ada dalam tafsir Al-Kasyaf itu, kalau tidak salah Imam Ali, Pangulutta Ali, makkada mappamula Nabitta Adam disuruh memang ni mappuasa. Nah, salah satu tujuan utamanya bu pa naisuroki mappuasa, la'allakum tattaqun. Agar kamu, ada yang mengartikan la'alla itu mengartikan pasti, bukan mengartikan lagi rajaan, pengharapan. Artinya, ko mappuasa tongeng-tongengki, maka Anda pasti menjadi orang-orang yang bertakwa. Mage bu pa natakwa, tujuan utamana, siddimi napau Puang Allah Ta'ala makkada mitau ko bade, napau kada tama ko suruga, ya masei ko dan lain sebagainya. Nasaba ternyata ko tu mitau ri Puang Allah Ta'ala, aga je tellae takwa? Yang dimaksud dengan takwa, Bu, Pak, ipigau'i parentana Puangnge, ininiri pappesangkana. Nasaba ipigau'i parentana Puangnge, ininiri pappesangkana, iyana mancaji saba'e. Najagaiki puasata, bare aja napatamaki naraka Puang Allah Ta'ala. Iyana puasata, Bu, Pak, nassabariwi, napojiki Puang Allah Ta'ala, napatamaki suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyana puasata e, nassabariwi, Bu, Pak, de namacai Puang Allah Ta'ala mitaki. Itu intinya takwa. Jaji ko ipigau'ni parentana Puangnge, niniri pappesangkana, insya Allah salama'ki lino, salama'ki ahera. Makanya pasenna Puang Allah Ta'ala to melo lao Makkah, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaqun ya ulil albab." Iko melo Makkah, bokong kaminang makanja mubawa, bokong kaminang makanja, iyanaritu mitau ri Puang Allah Ta'ala. Jadi bekal yang paling bagus bukan hanya kepada orang-orang yang berangkat ke Tanah Suci, bekal yang paling bagus, Bu, Pak, di dunia ini adalah takwa. Pakaian yang terbaik di dunia ini adalah takwa. "Wa libasut taqwa zalika khair." Pakaian takwa, hadirin yang kami muliakan. Kenapa musti takwa? Nasaba iya ku mitauki ri Puang Allah Ta'ala, sekali lagi, Allah akan menyayangi kita, Allah akan melindungi kita, Allah akan menghargai dan menghormati hambanya yang bertakwa. Aga penghargaanna Puang Allah Ta'ala narekko mitauki ri alena, ipigau'i parentana, niniri pappesangkana, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nigi-nigi tau mitau ri Puang Allah Ta'ala, napigau'i parentana, niniri pappesangkana, yaj'al lahu makhraja. Allah akan memberikan jalan keluar. Iyaga tella jalan keluar, idi maneng, Bu, Pak, ri lalenna yonrongnge, makkotoparo ri saliweng masigi, engka maneng masalana tauwe. Ada masalah pribadi, ada masalah keluarga, ada masalah pekerjaan. Pokoknya engka maneng masalana tauwe. Tapi iya ku mitauki ri Puang Allah Ta'ala, yaj'al lahu makhraja. Nalekki Puang Allah Ta'ala apatiroang, sarekkuammengngi weddingngi terselesaikan masalah ini dengan cara yang baik. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "In tattaqullaha yaj'al lakum furqana." Narekko mitauko ri Puang Allah Ta'ala, yaj'al lakum furqana, Allah akan menjadikan pembeda. Kega tella pembeda? Iyaro atitta, Bu, Pak, nawerengngi tajang Puang Allah Ta'ala, narisseng pasilengeng kega maja, kega makanja. Apa iya mancaji persoalan makkokkoe tu, kada atta idi e, samanna de narisseng pasile sesa di, samanna de narisseng pasilengeng kega je maja, kega makanja. Engka nu maja, tapi naseng te tuli makanja. Engka nu maja, tapi tuli naseng te makanja. Engka nu makanja, naseng te nu maja. Kega na contona? Makanja ko massumpajang subuh ki, Bu, Pak, ko masigi e di. Tapi kami ka to de nalo masigi massumpajang, lebih matinroi. Kan seperti itu. Maka taseddi massabu-sabui, makanja ga? Maja to, tapi mega to masengngi makanja. Nah, inilah persoalan, hadirin yang kami muliakan, yang kita hadapi. Nah, karena itu, marilah kita, Bu, Pak, melaksanakan ibadah puasa ini dengan cara yang baik supaya kita menjadi orang-orang yang bertakwa. Nappani puasa itu, hadirin, bukan hanya bertakwa sebenarnya dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam satu hadis, setidak-tidaknya menjadi fadailul a'mal. Itu makkedana Nabitta, "Sumu tasihhu," appuasako bare madisikko. Banyak ulama, ulama hadis yang mengklaim bahwa hadis ini katanya dhaif, tapi tidak semua ulama mengklaim dhaif. Kalau tidak salah dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuhu, takhrijnya itu, Profesor Wahbah Zuhaili tidak mengatakan dhaif, kalau tidak salah hasan hadisnya itu. Makanja bisa dijadikan dalil bahwa sumu tasihhu, appuasako bare madisikko. Hadis ini, hadirin yang kami muliakan, engka siddi dottoro, yaseng Doktor Jamal Az-Zaki dari Timur Tengah, saya ndak tahu dari Mesir atau dari mana. Dia menulis satu buku namanya Fusulun fi Tibbir Rasul. Sehat ala Rasulullah. Nah, ini, Bu, Pak, puasa ini, natalitiwi iyaro dottoro ero makkada iyaro puasa ero pabbura tonga gaje. Kalau memang puasa itu adalah obat, penyakit apa saja yang bisa diobati? Ternyata, hadirin yang kami muliakan, puasa itu betul-betul adalah makanja ladde ko tu mappuasa, obat gratis itu. Napaturu Puang Allah Ta'ala. Nalolongeng anre gurutta makkada ko engka tau matanre kolesterolna, puasa itu dapat menurunkan kolesterol. Makkuero. Iya ko engka tau matanre asam uratna, puasa itu dapat menurunkan asam urat. Iya ko engka tau, hadirin yang kami muliakan, matanre gulana, Ternyata puasa dapat menurunkan kadar gula. Ya, ko engka tau nakenna penyakit ma, itu penyakit ma dapat disembuhkan dengan puasa. Saya membuktikan, hadirin yang kami muliakan, saya membuktikan itu tentang penyakit gula. Bulan lalu itu ada semacam apa namanya ini? Itu kita diundang. Ada setiap kabupaten ada utusannya untuk kompetensi dewan hakim. Nih, ilatiki di dewan hakim, kada pekko caramu makanja menilai. Ya, juara satu, pejuara satu, juara dua, pejuara dua, ya, jadi kayak wedding nala nyong pejuara satu. Nah, kita diundang itu di Makassar, di Hotel Claro. Iyaro ya bangsanaku kan, saya termasuk orang kampungan karena saya jarang ke Makassar dan saya jarang masuk hotel. No? Itu pertemuan 3 hari, tanggal 22, tanggal 23, tanggal 24. Pada waktu itu, ai, ya pale ko hotel engka maneng anre liwe kanjana. Engka ni nasu palakkoe, engka ni nasu karie, engka ni soto ayangnge dan lain sebagainya. Iya, maka kae takkale gratis anre memang ni. Lo pajinne memang ni aleku anre. Wai. Nappaki moto, panreki si mattengngangngi aga senna pelatihan, manre si dan lain sebagainya. Wah, lisuka paresse gulaku, ternyata menre ladde gulaku 360-na. Kan termasuk itu tinggi toh. Termasuk tinggi, bahkan pernah mencapai 400 lebih. Makkeda anue, ai, jenderal je nasa gulata e. Ya, kaga negoreng nala de ko jenderal mo mapa ko presiden ni. Ah, tapi saya tidak pernah khawatir, hadirin yang kami muliakan. Pak, makkeda mi Puang Allah Taala, "Wala tusrifu," aja je mutalliwe-liwe ko manre ko. Tapi saya teringat, Bu, Pak, dengan hadis ini. Makkeda, "Sumu tasihhu," appuasa ko bare madisikko. Engka tu wettunna te, Pak, nasisala pahangi tauwe. Engka makkeda essona Siningnge na nisfu Sa'ban, engka to makkeda essona Salasae nisfu Sa'ban. Iya wappuasa sisengngi duangngesso, bare paji mappangewang tauwe. Mappuasa ka Sining, mappuasa tokka Salasa. Apa, Bu, Pak? Salah satu tujuanna bare tullolongeng appalang, kemudian yang kedua napadisingiki Puang Allah Taala. Mappuasa ka duangngesso. Nappa loka melli uba, aga senna ro, aga senna tu pattes anu di, pattes goreng ko tule anu di mae. Loka melli. Ah, loka melli lo tessi ro, Bu, panuku to. Utessi gulaku, daraku, aga senna gulaku, asam urat, siba kolesterol. Ternyata hadirin yang kami muliakan, barakka'na puasae dari 360 menjadi 104. Gulaku itu. Makkedaka rogi tongeng te ko de namappuasa. Rogi ki ko de tu mappuasa, obat itu. Pabbura gratis itu ko pabburana dottoroe, wedding jaji engka efek sampingna, tapi kalau puasa luar biasa, hadirin yang kami muliakan, dengan catatan, iya ko buka puasa ki sibawa manre subuh ki aja tamakkabala. Aja tosi tu talliwa-liwa ko tu manre, pallisu matu itu pemang. Mappuasa cedde ladde nanre wettunna magasenna, sisenna buka, boy. Siddi iti nalelena. Nasupalekko, menre matoi pemeng kolesterol e. Nah, inilah, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan. Jadi, appuasaki he. Sama halnya itu puasa, ternyata banyak kan orang tidak mau puasa karena nakenna penyakit ma. Made tappuasa idi, wah, yang pasti ladde ulu atikku, dan lain sebagainya to. De ulle mappuasai. Tuli cakkoa ka dan lain sebagainya. Coba-coba dulu berpuasalah. Tacobai mappuasa. Nah, karena ternyata itu penyakit ma itu, hadirin yang kami muliakan, tacoba mui. Mungkin pertamanya 2 hari mapessi ulu atitta, tapi de to tu mate. Insya Allah. To tacoba mui. Insya Allah paja penyakit mata ko tuli mappuasaki. Paja. Paja, hadirin yang kami muliakan. Mega to de nappuasa, Pak, nakenna penyakit ma. Saya punya pengalaman menarik. Ada orang yang saya kenal. Bui nakenna penyakit ma, Bu, Pak, liwa laddana. Engka tu te nasengnge peroma, mappapangenni nanre. Milanta, eganna. Omeprazol, pura maneng nanre. Ternyata, Bu, Pak, de namelo paja penyakit mana. Lepodangi ko dottoro, makkeda atoro anreta. Coba-coba gare mappuasa Senin Kamis. Setiap Senin, setiap Kamis, Senin Kamis, Senin Kamis mappuasa, paja penyakit mana. Paja ka, aga sana penyakit mana. Makanya, iya tu puasa, Bu, Pak, Bukan hanya orang-orang Islam yang berpuasa. Sudah banyak orang-orang ilmuwan yang bukan orang Islam itu mencoba berpuasa walaupun dia bukan orang Islam. Natoro anrena. Okoro buero, itu yang ditulis tadi Fusulun fi Tibbir Rasul. Itu ada seorang ilmuwan dari Yunani. Ko ndak salah ilmuwan itu Ludivico Carino senna. Itu orang itu. Tenne selleng. Dia terkena penyakit maag akut. Woi, makaladda. Aga senna he, parah sekali penyakit maagnya. Ternyata, Bu, pada nacobai mappuasa, mappuasa, mappuasa pada sellengnge, de namanre ko tangasso, natoro anrena. Ternyata paja mapeddi ulu atinna. Nah, itulah di akhir hayatnya sang ilmuwan ini, dia menulis satu buku. Engka bo naoki berupa pesan itu. Nah, diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia buku itu mengatakan panjang umur dengan sedikit makan. Bettuanna, iya ko melo ko malampe umuru'mu, melo ko malampe sunge'mu, aja muagala ladde manre. Itu. Nah, ini bukan orang Islam yang menulis buku ini. Nah, jadi karena itu hadirin yang kami muliakan, pada loki maihe. Kita berpuasa. Sumu tasihhu, mappuasaki bare madisikki. De'na gaga gunana sogiki, de'na gaga gunana, Bu, Pak, matanre pangka'ta, de'na gaga gunana mega waramparatta. Yakko tu nakenna na stroke, nakenna naki penyakit gula, aga pi, aga senna he, cantik benemu tapi nakenna ku penyakit gula, de'na mulle marigaga e. Kan makkuro di. Nah, karena itu pada loki mena tu mappuasa he. Insya Allah, la'allakum tattaqun, najagaki Puang Allah Ta'ala pole sussana lino, lebbi-lebbi pa sussana matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Karena puasa itu banyak manfaatnya. Apalagi, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan, manfaatnya. Ternyata makkedai Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Nigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang karena teppe, kemudian ikhlas si karena Puang Allah Ta'ala mappuasa, yaddampeng dosana pole ri Puang Allah Ta'ala mappura laloe. Nah, hadis ini ternyata dijelaskan oleh para ulama kita bahwa iyami naddampengengngi dosata Puang Allah Ta'ala ko tu mappuasa, ada tiga syaratnya tadi ini. Yang pertama, "Man shoma Ramadana imanan." Orang yang berpuasa itu adalah mateppe'i. Makkeda iyaro puasae ro parentana Puang Allah Ta'ala. Iyaro puasae Nabitta malengngi contoh lana tu mappuasa. Jadi, iyatu uleng Ramala, Bu, Pak, uleng addampenna Puang Allah Ta'ala. Bahkan makkeda Nabitta, nigi-nigi tau de nayaddampengeng dosana ri lalenna uleng Ramalang, termasuk to macilaka itu. Nasaba kenro pa melo yaddampengeng, apa iya uleng, uleng addampenna Puang Allah Ta'ala. Nah, itu wettunna menre Nabitta yase mimbara'e, makkeda lengngi Nabitta, "Amin, amin, amin." Herangngi sahaba'e, maka maga nengka tuli makkeda Nabitta, "Amin, amin, amin, amin," katellu. Sesenna no, makkedai Nabitta, makkedai sahaba'na Nabitta, "Iyaro naseng wettutta menre mimbara'e nangnge, magi natuli to makkeda leng amin, iyami tu natu makkeda amin, ko millau doangngi te nakkeda amin to." Makkeda, "Oh, sinnangngi naseng makkedaka nangnge amin, katellu nasaba engka malaika Jibrilu loppodangnga makkeda, Muhammad, nigi-nigi tau ko irampe semmu na de nassalawa termasuk tau rogi." Makkeda Nabitta, "Amin, rogi tongeng itu." Nasaba ko tu massalawa kan mega appalanna. Kemudian yang kedua, makkeda Nabitta, makkeda malaikat Jibril, nigi-nigi tuo mopi indo'na, tuo mopi ambo'na, nana de nappedeceng okko indo ambo'na termasuk tau rogi. Makkeda Nabitta, "Amin, amin, rogi tongeng itu." Karena kenapa? Indo ambo'ta, Bu, Pak, itu adalah ladang pahala yang cukup besar. Makanya usahakan setidak-tidaknya orang tua kita bangga memiliki anak seperti kita. Makanya Nabitta, "Amin, amin, amin." Tappa makkeda si Nabitta, makkeda malaikat Jibrilu, nigi-nigi tau, iyako pole uleng Ramalang na de nayaddampengeng dosana, termasuk tau madosa, asal termasuk tau rogi. Makkeda Nabitta, "Amin, amin, amin." Tau rogi tongeng itu. Magi na tau rogi tongeng, hadirin yang kami muliakan, Nasaba nigi-nigi tau de nakkamala madeceng ri lalenna urengnge we, nassabari na yaddampengeng dosana, termasuk dia orang-orang yang rugi. Kegapi wettu me naddampeng dosata Puang Allah Ta'ala, ko ri lalenna uleng Ramalang de naddampeng dosata Puang Allah Ta'ala, di mana lagi bulan yang mau diampuni dosata. Makanya termasuk ki rogi. Nah, makanya dalam hadis ini, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Barang siapa yang berpuasa karena iman, mateppe'i makkeda ero puasae parentana Puang Allah Ta'ala napigau'i, maka yaddampengeng dosana. Jadi, agguruang aga melo yala ri lalenna yolo Ramalang, iye ri lalenna haddese'e. Agguruang yang pertama makkada, namotu uleng Ramalang ko de tappuasa, de to naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala. Aja takkada aja tu mappuasa, Pak, naddampengeng mo dosata Puang Allah Ta'ala, Pak, uleng Ramalang. Iya me yaddampeng ko mappuasa, ko de mappuasa. Masa yaddampeng dosamu? Iya tomi ko mappuasa ko, na tania Puang Allah Ta'ala makkattai, kacio-cio mo, masiri mo ko matuammu mappuasa. Ai, de to naddampeng dosa, apa tania karena Puang Allah Ta'ala. Wahtisaban yang kedua, wahtisaban hadirin yang kami muliakan, ikhlas karena Puang Allah Ta'ala. Bukan karena ingin dipuji, bukan karena ingin disanjung dan lain sebagainya. Iyaro naddampeng dosana Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga persyaratannya, menghindari dosa besar. Dan ternyata, menurut jumhur ulama, iya ko tu mappuasa, Bu, Pak, pada-pada bahkan hampir seluruh amal ibadah itu, innal hasanati yuzhibna sayyiat, bahwa ternyata makkada, iya tu pale yaddampengeng memang dosata ko Ramalangngi. Naddampengeng memang dosata Puang Allah Ta'ala ko mappuasaki, tapi ternyata tidak semua dosa yang diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jumhur ulama mengatakan dosa-dosa kecil ji yang diampuni narekko mappuasaki. Iyaro dosa-dosa battoa ero purai pigau, de naddampengeng Puang Allah Ta'ala, iya ko de natoba tauwe. Jaji iyanatu ko tu mappuasa, hindari berbuat dosa, dosa besar. Kega natella dosa besar, kega tella dosa kecil. Iyaro, Bu, Pak, tellae dosa besar, engkai ancamanna laleng Korang makkada ko mpigau lo patama ko ranaka. Mappangaddie, mappimmana duie, makalasiko mabbalui, kurangi litere'na. Iyaro dosa besar semua itu karena ada ancamannya. Jadi makanya nigi-nigi tau mappuasa makkokkoae, nalao matu mabbalu koro pasarappang na makalasi, de na yaddampengeng dosamu, pa dosa battoa mi pigau. Iya. Taddampengeng, pada nasinggung pappawasanna di. Tapi kan tu sipekai ngasanna ka pasarappang kulo sale sobe. Nigi-nigi mappuasa naseng alena, tapi ko mallitere gollai, nakkada silitere, na de nagenna silitere, de na yaddampengeng dosata. Pekkui pale carana? Iyaro tu pura takalasiang, pulangi makkada de tu nagenna silitere. Litere memang asenna, tapi de nagenna silitere. De nagenna sikilo, kilo memang, tapi de nagenna sikilo. Makkada micai tu tauwe, niga to suro ko pigau anu masalah. Anda harus bertanggung jawab. Kega natapoji? Keuntungan dunia atau keuntungan akhirat? Iya ko keuntungan akhirat, Bu, Pak, ilellung. Kalau keuntungan akhirat yang kita cari, maka dunia juga akan ikut. Tapi kalau keuntungan dunia yang Anda cari, maka Anda tidak akan mendapatkan keuntungan akhirat. Malempuki ko mabbaluki, aja tamakalasi ko mabbaluki, tuli tingerrangi Puang Allah Ta'ala. Makkada Puang Allah Ta'ala, aja, Bu, Pak, na eganna waramparangnge tasappa, tapi sappa ya barakka'na. Apa itu ko de nabbarakka, mancaji lasai, mancaji abalai matu. Jaji sekali lagi, iyatu to mappuasa itu, iyami naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala narekko mappuasaki nainiri dosa battoae. Engka tau mappuasa, tapi ternyata wettunna buka puasa, tuak pai napake buka. Maka nasedding ko makkuero. Iya satu naddampeng dosata Puang Allah Ta'ala. Mappuasai, tapi sisenna pole mattarawe nassabu-sabu, ai, de tu naddampeng dosana Puang Allah Ta'ala. Apa dosa battoa maneng ero di? Ya, apa nasolangi akkaletta. Nah, karena itu mari kita sama-sama, Bu, Pak, melaksanakan ibadah puasa ini sesuai dengan tuntunan agama kita, bare weddingngi menjadi orang-orang yang bertakwa. Memang kita akui bahwa tidak semua orang yang diwajibkan berpuasa. "Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." Orang-orang yang tidak mampu untuk berpuasa, silakan. "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Orang-orang yang sakit itu, silakan Anda tidak berpuasa kalau tidak mampu untuk berpuasa. Aja tosi takkada taro mate ko mappuasa moa. Salah tosi ko makko itu. Karena ajaran Islam mengatakan, "Wala tulqu bi aidikum ila tahluka." De nawedding ilasai alewe, de to nawedding leiwunu alewe. Ko makkuani tu. Nah, jadi makanya ko malasaki de tuli mappuasa, silakan. Engkana tau makkutana, makkeda, "Ustaz, iyaro ko tu malasa, lasa aga nasitongenna? Namoga tattumpu mi ajewe namapeddi. Aja tona natu mappuasa." Kan mapeddi mato senna iyaro, Pak, lasa to. Weddissa. Ada ulama namanya Ibnu Qudamah dalam bukunya Al-Mughni, makkeda yang penting malasaki. Malasa agi-agi, mapeddi mata de tulle mappuasa, aja na mappuasa, malasa matokko senna. Tapi dengan catatan, ko paja mapeddi matamu, sellei matu pura Ramalang. Kan makkuero. Dan ternyata, iyaro mappaselle puasae, Bu, Pak, kan ko malasaki to. Ya ko malasaki. Ternyata mappaselle puasa itu engka makkada ko pura tu Ramalang, makkada kegani paddiolo. Puasa kallai ga tu puasa Syawal e jolo? Ai, engkana makkada puasa kallai matosa tu jolo, pa inreng senna waji waja to. Engka to makkada puasa Syawal e jolo, pa siuleng mi ero tella puasa kallang, 10 mo siddi uleng to. Jadi, dan ternyata pangulutta Aisyah itu ternyata engka nengka, Bu, Pak, naselleiwi puasana, uleng Sa'bang mani melo mani tama Ramalang. Jadi makanya ulama kita mengatakan, wedding motu pale puasa Syawal e jolo nappa puasa kallai. De'na marigaga sembarang mui paddiolo. Engka lalo ko niga senna he Syekh Hati Asakar itu dalam buku fatwanya. Weddingi naseng makkada siddi puasa dua nia. Kada pekko yaseng, mannia'ni mappuasa kalla ko uleng Sawal iye, lolongeng toni appalanna puasa Sawal e, pa uleng Sawal tu mappuasa kalla. Siddi puasa pigau, dua ni appalanna. Engka makkada weddiga, iya ko menuru pendapatna ro anre gurutta, weddingi. Engka to makkada tiaka iya, ko tiako ajana. De to napassako, ini kan pendapat ulama kita to. Iya de nasewa situju pendapat makka itu, Ustaz. Ko tiako ajana. Yang penting wissa matui ko ayana siba dallelena, karena bukan orang biasa yang bercerita seperti ini to. Pa idi ipawatto ko teppa ko alhamdulillah ko tiako ajana. Iko moto tu masessa. Karena memang ada ibadah-ibadah itu bisa kita gabung. Pada-padanna wenni lepperengngi, ada orang sudah melakukan hubungan suami istri to, wedding siddi dio dua niatna. Kan makkuehe. Kan ko meki lo massempajang subuh kan wajib kita mandi junub to. Nappa ko meki matu lo malleppe sunna'i dioki. Wedding siddi na dio, ina kettoni dio junne, ina kettoni dio melo ipake lo malleppe. Makkuero, engka podang kaya dewa situju Ustaz ko makkue tu siddi dio, siddi to jama-jamang kaka pakkon pale. Jadi dioi nappa lo massempajang subuh. Senna melo malleppe dio topa bolokang. Mapeddi ulunna de lo malleppe kaka maduppa ini kato suruh de mangkalinga baca. Itu keringanan. Jadi hadirin yang kami tapakkuiro. Seperti itu desa namarigaga. Dalam fikih sunnah weddingi ko umpamanya engka makkunrai mi mana lolo. Na umpamanya pitungngesso melona malleppe umpamanya essoe to. Na narapi wettunna esso pitunna, esso pitunna lapong anana, esso alleppereng aji rajai. Wedding siddi bembe dua niatna. Iniakenni gereka keke, niakatoni gereka robai. Makkada weddiga, weddikku menurut pendapatnya golongan Hanabila dalam fikih sunnah. Ya pale ko ciako iko, ya toli gere no bembe. Megere bembe mugere ko tu pajinna alemu. Itu adalah pendapat ulama, terserah. Jadi itu kita tidak boleh fanatik. Nah, karena mereka lebih ahli daripada kita. Nah, itulah. Jadi makanya sekali lagi, Bu, Pak, saya ingatkan kepada kita semuanya, ajaran agama Islam itu ajaran yang baik. Kan ko ndak salah tahun lalu itu pernah ka bilang sama kita di sini. Apa, iyatu tellae makkamaja fidyah, mappanre to perri, ko umpamanya de tu mappuasa, satu orang miskin satu hari kita kasih makan, itu tidak semua orang yang bisa bayar fidyah. Tidak semua. Orang yang sakit masih ada harapan untuk sembuh tidak boleh bayar fidyah. Perempuan haid tidak boleh bayar fidyah. Perempuan nifas tidak boleh membayar fidyah. Yang boleh membayar fidyah itu orang yang sakit tidak ada lagi harapan untuk sembuh. Iyaro, de nanulle mappuasa tomatoa, tomatoa ereke di matoa ladde ni, de nanulle mappuasa kasi. Itu yang membayar fidyah. De napada ko makkunrai mattampu, makkunrai mappasusu itu ada perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Engka makkada makkunrai mattampu e, naselle puasana. To, naselle puasana. Engka to makkada mappidia bawammi. Engka to makkada mappidiai, mappuasa toi. Terus terang mupa ko iya engka makkunrai mattampu, tanaika. Makkada aga nupigau ustaz sande iya ulle mappuasa e. Maka ka cobai jolo. Iya ko de namullei, nappa aja natappuasa. Engka biasa lo bolaku ni makkamaja pidya. Makkada ko iya bawa pidya nappa iya wabbagiang itu kakai. Di kapang nacoco di makkamaja pidya ke paliwa commo tatue. Wah, masa mani ulle mappuasa naliwa commo na, na de tu madoko ai. Namo 50 mappuasa ro berturut-turut de to na madoko no commo na. Ai, masa makkamaja pidya, coba jolo mappuasa mi tau kaya. Battuanna tennaiya male pidyana, walemmi ma anue to, upanrengi ko engka na pesantren, kami ko maparri kasi. Mate ambo'na, engka massara indo ambo'na. Iyanaro lelero ipanrei. Kakai coba yo mappuasae, kada de naseng lo ulle, kakai idi mani pale. Nah, apa iya ko engka iya tanaika makkada kega ustaz, makkada bawa mai appidia bawani kapang. Oh. Iya ko engka makkunrai mattampu de nulle mappuasa, ai. Appidia bawani, apa ai? Iyaro la makkumipi pattongeng memang to makkunrai kasi. Masagi makkunrai he. Iya ko de pura matu aga senna mi mana mappasusu, tana kan makkunrai mappasusu ka 2 taung to. Mattampu de nulle mappasusu, 9 uleng. Pura matu mi mana 2 taung mappasusu, dega kesempatanna mappuasa pa, mitau ko cappu susunna. Jadi mappuasa ya asera aga senna, mattampu 9 uleng de nulle mappuasae, mapura mi mana mappasusu 2 taung, dega kesempatanna selle puasana. Engka to aga wita mappasusu mopi, mattampu si. Si tampu-tampuna. Jadi de sisa naga kesempatanna selle puasana, jadi iya, mappidia bawang no. Daripada de sisa gana jama di. Daripada de sisa gaga najama. Engka mato palaloi. Nah, itu jadi, ai. Jadi seperti itu hadirin yang kami muliakan. Jadi iya tu puasa, Ibu, Pak, pada loki mena tu mappuasa he. Kanjaki puasata di. Pakanjaki puasata, mudah-mudahan pada namaseki Puang Allah Taala. Iya tu kutu mappuasa termasuk natarima Puang Allah Taala parillo doatta. Natarima Puang Allah Taala parillo doatta, makanya mulai dari sahur sampai buka dan lain sebagainya, pokoknya bulan Ramadan ini natarima Puang Allah Taala parillo doatta. Idi mani, aga keperluatta ri Puang Allah Taala illauki. Ud'uni astajib lakum, illo doakku tarimai. Nah, inilah bulan Ramadan. Nah, illo doakki, pamega parillo doatta, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Kemudian yang selanjutnya, usahakan Ibu, Pak, puasata, ibadah yang kita lakukan dalam bulan Ramadan ini ibadah yang berkualitas. Aja na tau mappuasa bawammi. Nasaba engka tu napau Nabitta makkeda, "Rubba shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas." Siaga eganna tau mappuasa degaga appalanna puasana nalolongeng sangadinna madekkami sibawa malupui. Magi nakkuaro? Nasaba ternyata mappuasai tapi de napappuasai matanna, de napappuasai timunna, sembarang napau magala maggosip dan lain sebagainya, magala mabbelle dan lain sebagainya. Makanya anu makapa nalolongeng. Nah, karena puasa itu, puasata, Bu, Pak, aja nati, aja anrewe, aja na anreta batta tahang, aja na inungengnge batta tahang, jangan cuma lakukan hubungan suami istri yang kita tahan, tapi itahangngi pekku carana aja na tu mappigau dosa. Bare sukkui, Bu, Pak, puasata, insya Allah napakkeappalangki Puang Allah Taala sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena "Kullu amali ibni Adam lahu illa siyam wa ana ajzi bihi." Puang Allah Taala yang akan membalas puasa kita. Sehingga tapi makanja'pi tu puasata. Karena itu, Ijagaiwi timutta, ijagai matatta, ijagai dicilitta, kita jaga semua anggota tubuh kita ini. Jangan sampai berbuat maksiat. Karena kalau kapan kita berbuat maksiat, maka insya Allah itu nilai puasa kita itu akan menjadi kurang. Nasaba mappigauki dosa. Kemudian, iyako mangaji tokki, mangajiki di aja nero temma'na bakkorangnge tuli tarekeng. Makkeda ekka lima ni temma Koranna, ekka pitu ni, dan lain sebagainya. Coba kita, Bu, Pak, itu bacaan Al-Qur'anta, usahakan kita bisa mengambil pelajaran dalam Al-Qur'an. Ekka lima temma Koratta, tapi degaga wedding tala ko lalenna Korangnge ro sangadinna amala bawang. Waseng Korangnge napaturung Puang Allah Ta'ala kada hudal lil muttaqin. Apatiroang itu Korangnge. Usahakan Al-Qur'an, Bu, Pak, menjadi pedoman hidup. Jadi makanya ko mangajiki, agguru-guru toi bettuanna. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu. Coba baca tafsirnya itu Al-Fatihah. Aja nero matul makkoli-koli Al-Fatihah, Al-Fatihah, Al-Fatihah. Ai, kasisebbu nabaca pi diganti sebettuanna. Memang engka appalanna, tapi usahakan itu kita dapat mengambil manfaat dalam Al-Quran dengan mengetahui tafsir Al-Quran. Engka to pudang makkeda, "Ustaz, de apa kasi wisseng mangajie? Tapi engka mo pangaji ko HP-ku, pekkuni carana?" Weddingngi. Weddingngi, Bu, Pak, pangajiwi HP-ta, nappa tatolingngi angkalinge madeceng-deceng aja taccurita, insya Allah lolongki apala pada-pada pangajie. Nah, itu jadi kulit tisseng mangaji, pilih ini pangaji aga meta sappa, pulangngi anakta na downloadkan gitu. Engka yaseng Masari Rasid, engka yaseng Sa'dul Ghamidi, engka Al-Huzaifi. Tapi lain kegi-kegi tasedding makanja. Engka Muhammad niga jasenna Al-Kurdi. Banyak itu naro tangkalinga. Pada yanange korone kan kotu wettuku pole nange Penrange. Kan mawatang satu tu baca Quran tu massapiri oto tu. Radiona anuku otoku lu pangaji. Napa, oh, makkoro pale, oh, makkoro. Itu kita akan mendapatkan pahala. Kita mendapatkan pahala. Yang penting, ya to tu ku mangajiki, Bu, Pak. Aja to ku yolona talapisie. Manontong toi rahasia ilahi. Nappa mangaji to. Cedde-cedde ni tasi cedde. Manumoko rahasia ilahi ko Dandu Akademi. Ai. Aja. Jangan itu makruh hukumnya itu mangajiki nappa tuli pettu-pettu baca Korangnge. Itu angoloi Korangnge, Bu, Pak. Sesuai dengan apa namanya, tangga kada Puang Allah Ta'ala temo mabbicara. Sehingga Al-Quran itu dapat menerangi hati kita. Al-Quran, Bu, Pak, dapat memberikan petunjuk kepada kita sehingga selamat ki lino, selamat ki akhirat, insya Allah Ta'ala. Nah, saya kira karena ini sudah cukup panjang ini, patakko tokki tu di, de topa bajar ramalangnge he. Simpulkan ni kapang cara maewe. Makkada di dalam bulan suci Ramadan ini, pada loki mai kita melaksanakan ibadah yang berkualitas, bukan hanya banyaknya, tapi paling bagus banyak dan berkualitas. Attaraweki, assidakkaki, appabukaki, mangajiki, assikkiriki, mattaraweki, dan lain sebagainya. Insya Allah, namaseki Puang Allah Ta'ala, naweddikki salama lino, salama akhirat, insya Allahu Ta'ala. Inilah saya kira, Bu, Pak, apa yang sempat saya sampaikan. Sebagai penutup, walaupun kita tadi sudah berdoa, pada loki meto pada millau doa cinampe, mudah-mudahan nalekki kekuatan Puang Allah Ta'ala bare weddingngi ipigau parentana nennia ri pappesangkana. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillah. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Amin. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.